Kardom, pininilam tanbang pillager sotimongpi, pinibertang tampen arjuik thang. Pini Ladak Dipurong Sopielong Kepadopon Karbi Anglong Artist Association Pini ningkan isi amhang kethek arnika talon ponalong kado welitum claim rapet bang phubang phike doan lasi nilitum kado wen stame Karbi Anglong arada phan ningkang sam akardom pajiriglo kado evanta kardom lasi Pini Karbi Anglong Artist Association mate lunse po lunse pi kithip ketheng atum kache parjana bang phubang phi atum kopi posi amena asong kache sengnang kokma mate amena a platform kache sengnang kokma lakela hello de Karbi Anglong aphur kimo langdam pulurang te Karbi risunim so ronga jepen penang an Karbi risu ejang atum lunse po lunse pi kithip ketheng parjan bang phubang phi penang an nangman lo lasi pinia bangke Karbi Anglong Artist Association pu keseng nang kok bangkel hello penang an artist atum sitame laan suse kilun thekji kilun longji ke kan longji ke parjan longji aphan aning ke hang atum dopiklo lasi warsai ki pipon tong thekte warsai ke long dun thekte la support si mena keng charge apnai pubangsi labangso Karbi Anglong Artist Association bangke amhang pa theknang koklo lasi pinia bangke ningkan nisi ke chok ladak birlaga Dipurong Sopialong ladak nili labangso songalong maipu nili bohalong amasi pini labangso sayang deng bangke dengpon lo lasi kado kawe pini kacetong bang phoroi sira bang phokep sose eng bang phu che parjana bang phu lapente laan sose film producer writer composer organizer kaddo kawe stame chetong lo lasi ningarong parlo kaddo wenang chetu duno pot lasi nilhin pena bangke ningkarong pensi alang litum kaddo eventa kurwang thu pajir ponno lasi nilitum Karbi Anglong Artist Association penke kachuningri ji alam thela pu hello penang an artist atum amena ke ngachar jabia phan kilun the gatum sitame ke tok the gatum sitame lun recording ya warsai longle penang an artist atum bangke sound engineering nang pasalo sitame studio recording studio ka semar japhan recording equipment cholong thekte lasi sarkar atum benta akerap nang pinangji lapen ejhak artist atum bangke lunune keto ka bangke unlang lahai artist uwe barim alunse polunse piatum bang aphana bangke artist pension ta nang piponangji lapente ejhak atum ke lun ta un epin lo lapen kesu ke un epen chenglok kasik sak thepiklo latum phana bangke ningkane sekpen honorarium systeme piponangji akerap lason senili tum hin pen kemang pon padolo lapen ejha galun se polun se piatum bangke kiluna thai gawe stage ave mate platform ave lason si kamatha ki sung side lo lasi aluna bangke arniwang si ketok arniwang si ate ot kipi aning hang pik lo sitame lada Karbi Anglong bangke nona bangke lun kilun labangso awar sai bangke avedet lasi chijin su me ningduk me pini Karbi Anglong artist atum kilun athaiwe tangka maha kadure mane ke gitar chenami ta chenamone mane ke studio aphan condenser microphone chenami phan sitame ave machine quality sound box ave ba microphone ave laha ki sung do pik lasi artist atum doan unitedly chingrum si ining si pen chingrum si ili tumta mena platform donang po mena chatai jo semar nang po pusi labangso Karbi Anglong Artist Association stame sengnang koklo la pen non sarkar pen kopi ma artist atum bhan mate art and culture a department along kopi ma artist atum bhan ke panong pon lahai awar saisi tame nang piponang ji pusi Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong la pen iltum kaching honai ninge che thenai CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame nilitumi hin pen tuning ripon padolo labangso media through dipen lapen ke laan sose Karbi Anglong yong si lunse po lunse piatum akimi lun sonse lo bochelo lamkan sonse lo bochelo pulote khe aphana bangke akemi atobar japon thekpo lun tomo lamkan jong si paprang pon pe pulong te khe masi ching thurune lasi nilitum kachinia teng pulong te
culture mate jutang juba bang lun tomo lamkan bang ke ing thur ponangji aprang ponangji la tuma phan ke claim awar sai pi ponangji la loplote khe ga ching thurlo non bisarlam ile tuma head ele tum te bok head Arunachal langdam tha Arunachal idol along haladak more than 30,000 sose artist do lun thek pik copy polo sarkar bena ke rap alang tum han pio nilitum kaike mata chingki bom lasi nilitum Karbi Anglong artist atum ta ining hang bangke la pulo ahoglo Karbi youth festival along bharia chata along penang an ilitum lunse pia mahang pat heglong lo lasi choro re une KYF han choro re une lasi laha lunse piet lo kache song lo lasi awar sai ki pithe ga tum sarkar atum Karbi Anglong autonomous council atum jong si warsai pipon lo pulong te lake khe phan kapaching thurja sai lo pusili tum bangke matha ponang po lasi kadog we arar phanta nili me pho hin pensta me chuningri padi krim lo Karbi Anglong artist atum han rap tha menangan artist atum ke kichu muwe ki jun muwe lun ta tok bom chote ne bom lo recording awar sai ave studio long ke dam jaja kong ave film ka semar jaja kong ave aning ke do ad aning ke hang pik lason sinang man lo jinso semai litum hala harong rub halong hala adama sarlong kilun alun sepu atuma phan hala tum hanta rong rub along ke hore bong banta hodai kokpo jopang thang ke palun adaba bangke thang tapidun delo non anta elitum along ri elitum Karbi Anglong bangke lapudi hak jak lang cho therak meme lasi khe phaning thurji plote khe phanjong si paprang nangi pulong te elitum ke or ke chandu nangi ko malo elitum ininga che the elitum ke pa the ka pa ding elitum ake the ke ding tum lo mate kacharia tum lo Karbi Anglong autonomous council tum lo lasi ning che the par kadok ka beta nilitum ning che the lo la pen nilitum ning kang sam pen sinilitum chuningri pon lo Karbi Anglong lun se pia tum phan nangrap ik tha kardom